La blague trop faite et distribution ratée, on s'en lasse pas. Tu mets juste le contact. Tu démarres pas. Ok. Ensuite, une fois que ça c'est fait, tu le refais une deuxième fois. Et après, tu pourras obtenir et tu pourras redémarrer. Vas-y. Ça démarre pas? Coupe. T'as entendu le bruit? Oh mon Dieu. Ouais, j'en étais sûr. Je savais que ça s'était mal passé. Redémarre une fois. Ah bah là. J'ai vraiment l'air pas de. T'as plus de moteur? Ah bah non, les soupapes elles ont fait ça là.